Silik tentang ulang taun gerija CBC. Penerang ti bukai mega deka dipadah ba Facebook kitai lah. Haleluya. Berita seterusnya, kitai bisi seminar Exposing Teaching of Bible, speaker iya Pastor John Jika ari IMB. Uh, kena ke 10 ngagai 12 hari bulan 7 ya kitai bisi sebulan lebih kena kita nyikap diri kena ngau tu ya. Peransang semua bala kitai awak kitai sama ngau ngedatai ke diri kena ke 10 ngagai 12 hari bulan. Iya nya hari Satu ngagai hari Tiga. Seterusnya, berita ti kedua iya seminar Biblical Counseling dikena speaker iya Pastor Jonathan Newman. Okay, tarikh iya kena ke 13 ngagai 14. Te, uh, iya te tadi nya kita uh, 11 uh, 10 ngagai 3 uh, 10 ngagai 12, iya ke tu iya nya 13 ngagai 14 kena ke hari 4 Ngau ari lima meransang semua tu manah amat semua kitai diperansang enggau untuk seminar Biblical Counseling tu. Berita seterusnya, gempuru bala apai, ah bala apai-apai semua, kai kami enggau meransang kita semua enggau gempuru bala apai dipenyadi kena ke 22 Julai kena hari enam iya nya maya hari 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 Sarawak Day ya 22 Julai. Berita ti silik agi deka dipadah agi ba group kita WhatsApp bala apai. Ngagai bala apai ti beda bedau bisi house group tauka bedau bisi dalam berita ba CBC WhatsApp, kami meransang kita semua betemu enggau bala elder kami, bala pastor untuk berita ti silik agi pasal gempuru hari hari apai tu bala apai ya. Gempuru sampi ah setiap hari tiga meransang semua bala kitai inya enggau gempuru besampi jam 8 malam ba dini ba gereja kitai ba Christ Baptist Church. Ya, berita seterusnya agi bisi house group jangka aku hari lima tu semua bala bisi sekeda iya dah ngemulai ke diri hari lima tu mungkin kita nadai house group tang bala ti bisi house group untuk uh, kada ada sida ka merayakan hari gawai kini ya ngagai bala ti bedau bisi house group mega diperansang untuk wadah ngagai sapa-sapa bala ketua house group ti bisi ditu tauka pastor tauka elder meransang kita semua wadah ke diri ya. Okey, berita bukai nadai agi. Ala aram kita sama berdiri. Haleluya. Saya tu nya kena kita ingat ke hari Pentecost semega ya. Awak ke kuasa Tuhan, oh Roh Kudus Tuhan terus bekerja. Aku deka maca ba Mazmur 68, diambil Mazmur 68 19 20 24 35. Puji meh Tuhan ke mai mak kitai setiap hari. Ya meh Allah Taala ti ngelepas ke kitai. Allah Taala kitai nya Allah Taala ti meri kitai pengelepas. Iya meh Allah Taala ti Tuhan kitai, ke ngelepaska kitai ari pemati. Pemenang Nuan, O Allah Taala, dipeda semua orang. Lebuh Allah Taala ti Raja aku mansang ngagai endur Iya ti kudus, naka meh pembesai kuasa Allah Taala ke disembah orang Israel lebuh Iya datai ari endur Iya ti kudus. Iya ti Allah Taala ke disembah orang Israel, Israel, Iya meri pengering enggau kuasa ngagai nembiak Iya. Puji ka Allah Taala, puji ka Allah Taala. Haleluya, haleluya. Aram kitai besampi. Oh dalam kitai ti uh, deka menyediaka diri ke nyambut hari gawai. Dalam kitai sehari tu ngingatka hari Pentecost, kitai pechaya kuasa Roh Kudus Tuhan bekereja. Niau haleluya niri ke setiap pengidup kitai. Haleluya lebuh maya kitai ngemulai ke diri awak ke kitai terus nyadi terang enggau penampak Tuhan. Dini-dini endur kitai. Oh ba hari gawai tu awakka kitai nyadi saksi enggau penampak iya ngagai bangsa sebangsa kitai. Haleluya haleluya haleluya. Oh Allah Taala Apai kami di serega, kami ngemesai, kami ngeninggi ke nama Nuan siku aja. Laban Nuan meh Tuhan ti patut disembah kami. Laban Nuan Raja atas segala raja, Tuhan ti pemadu bekuasa. Oh kami ngeninggi ke nama Nuan pagi tu Tuhan. Setiap mak ti berat dibai kami pagi tu Tuhan, Nuan ngelepaska kami Tuhan. Setiap penyakit ti bisi kami Tuhan, Nuan ngeraika kami pagi tu Tuhan. Lalu kami pechaya Tuhan, kuasa Nuan, Roh Kudus Tuhan bekeja, bekeja, bekereja Tuhan. Laban kami nemu Tuhan, oh lebuh maya kami dua tiga iku kami besampi, oh begempuru di dalam nama Nuan, Nuan bisi enggau kami. Nuan Tuhan ti bekereja, bekuasa, oh ngemenuhka setiap ati kami Tuhan. Haleluya, Roh Kudus datai, Roh Kudus ngemenuh. Oh haleluya, dalam kami ti ngintu ka ngintu hari gawai mega Tuhan. Kami pechaya dalam setiap kami Tuhan ti ngemulaika diri awakka nyadika suku. Oh Tuhan, setiap suku-suku bangsa Tuhan ditegu oleh kuasa Nuan. Haleluya Tuhan, terima kasih Tuhan. Oh lebuh maya Roh Kudus dah bekerja, revival terjadi. Revival terjadi ba ati kami Tuhan. Pelepasan terjadi, breakthrough terjadi Tuhan. Pengerai datai ngagai setiap iro orang ti ngangauka nama Nuan. Oh haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Arap kita semua besampi pagi tu. Oh, haleluya. Roh Kudus datang. Oh, ngelawat kami semua. Oh, haleluya. Arap sama-sama kita ngeninggi ke nama Tuhan kita. Sama-sama kita ngangau ke nama Tuhan kita. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Terima kasih Tuhan. Oh, shadabarabasiki arabashiki are. Oh, haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Roh Kudus. Lawa, lawa, lawa Tuhan. Oh. Oh, raba-raba-tara. Harap kita kena suara ke baru ngagai Tuhan pagi tu. Amen. Kita ngau ke Roh Kudus Tuhan. Oh, raba-raba kara ra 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 lo. Oh, Jesus. Oh, Roh Kudus. Haleluya. Oh, kami butuh Kau Tuhan. Oh, raba kara raba dara. Haleluya. Jesus. Oh, angkat suara kita ke Tuhan. Oh, Jesus Lord. Kau hadir di sini. Kau hadir di sini, Lord. Oh, raba raba kara, rada rada baro. Oh, Lord. Allah Roh Kudus, penuhi kami. Ku rindu Kau selalu dalam hidup kami Tuhan, dalam hidupku. Allah Roh Kudus, Allah Roh Kudus. Ubah hatiku, celikkanku, jamah aku rindu hadiratmu. Kan ku sanjung kamu mulia mulia bagimu Tuhan. Oh, kami sanjung kau Tuhan. Mari kita bersembur dengan Tuhan. Angkat suara kita dengan Tuhan. Oh Jesus, Jesus Tuhan, kami butuh kau Tuhan. Oh Roh Kudus, Kau yang besar, Kau yang besar dalam kami. Oh Lord, oh Jesus, Kau Allah yang besar. Oh Lord, Kau Allah yang besar, ajaib dan mulia. Kau Yesus yang selalu membuatku terpesona. Segala pujian bagimu ya Tuhan. Hanya kau yang layak ku agungkan. Kau Allah besar, kau Allah yang besar, ajaib dan mulia. Kau Yesus yang selalu membuatku terpesona. Segala pujian bagimu ya Tuhan. Hanya kau yang layak ku agungkan. Kau Allah yang besar, ajaib dan mulia. Kau Yesus yang selalu membuatku terpesona. Segala pujian bagimu ya Tuhan. Hanya kau yang layak ku agungkan. Hanya kau Tuhan, hanya kau yang layak ku agungkan. Hanya kau yang layak ku agungkan. Kau yang layak Tuhan. Hanya kau yang layak ku agungkan. Kau yang layak kami agungkan. Kau yang layak ku agungkan. Oh, kau yang layak Tuhan. Kita tinggikan suara kita dengan Tuhan menyanyi. Oh, angkat suara kita dengan Tuhan. Oh, raba raba kara dara ra ra. Oh, Roh Kudus. Oh, Roh Kudus kami gagal Tuhan. Oh, kau besar. Kau yang layak kami sembah. Kau yang layak kami puja Tuhan. Oh, kau kudus. Oh, Lord. Haleluya Tuhan. Oh, kami tinggikan Tuhan. Haleluya. Oh, raba raba kara dara. Jesus Lord. Oh Lord. Oh, menggalilah Roh Kudus. Menggalilah Roh Kudus. Oh, Roh Kudus kami sanjungkan. Kami sanjungkan tinggi. Kuduslah Tuhan Allah semesta alam. Kudus, kuduslah, kuduslah Tuhan. Surga bumi menyembahmu. Kudus, kuduslah, kuduslah Tuhan Allah semesta alam. Kudus, kuduslah, kuduslah Tuhan. Surga bumi menyembahmu. Kudus, kuduslah, kuduslah Tuhan Allah semesta alam. Kudus, kuduslah, kuduslah Tuhan. Surga bumi menyembahmu. Kudus kau Tuhan. Kuduslah, kuduslah Tuhan Allah semesta, Allah semesta alam. Kudus, kuduslah, kuduslah Tuhan. Surga bumi menyembahmu. Kudus, kudus, kuduslah, kuduslah, kuduslah Tuhan Allah semesta alam. Kudus, kuduslah, kuduslah Tuhan. Surga bumi menyembahmu. Kuduslah, kuduslah Tuhan Allah semesta alam. Kudus, kuduslah, kuduslah Tuhan. Surga bumi menyembahmu. Kudus, Kau kudus, kudus, oh, kudus bah Tuhan. Nadai Oh semua patung dekat bersujud. Semua mulut dekat ngaku. Lalu nyembah Tuhan ti kudus. Kudus. Lalu kekudusan nuan Tuhan ngemenuh kedua tu. Kekudusan nuan Tuhan Jesus ngemenuh ke ruang bilik tu Tuhan Jesus. Lalu lebih agi ngemenuh ke ati kami Tuhan. Oh dini-dini dol bala Tuhan bayak ba rumah. Tau kedua bekerja Tuhan tak tahu. Oh yes, servis pagi tu awak ke ngasai kekudusan Tuhan. Ngasai ke kekudusan Tuhan. Ti memenuhi penghidup kami Tuhan. Haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya Jesus. Thank you Lord. Oh. Kuduslah. Kudus, kuduslah, kuduslah Tuhan. Surga bumi menyembahmu. Surga bumi, surga bumi menyembahmu. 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 Katakan surga bumi, surga bumi menyembahmu. Surga bumi menyembah. Surga bumi menyembahmu. Surga bumi menyembahmu Tuhan. Surga bumi menyembahmu. Katakan surga bumi, surga bumi menyembahmu. Surga bumi lo, surga bumi menyembahmu. Surga bumi, surga bumi menyembahmu. Oh, surga bumi, surga bumi menyembahmu. Katakan surga bumi, surga bumi menyembahmu. Surga bumi lo, surga bumi menyembahmu. Oh, surga bumi, surga bumi menyembahmu. Surga bumi menyembahmu. Surga bumi menyembah. Surga bumi menyembah. Surga bumi menyembah. Amen. Ya, semua surga, semua dunia dekat nyembah Tuhan. Oh, ngaku Jesus. Meninggi ke Tuhan Jesus. Mengagungkan nama Tuhan Jesus. Oh, meninggi ke nama yang di atas semua nama. Kelimpah ari Tuhan Jesus. Nadai Tuhan. Kelimpah ari Tuhan Jesus. Nadai Tuhan. Jesus lah Raja. Ari atas segala raja. Jesus lah Tuhan. Ari atas segala Tuhan. Tuhan Jesus. Oh, semuanya. Haleluya. Oh, raba raba kara ra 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 ra. Oh, Jesus, Jesus kami puja. Jesus, Jesus, oh Jesus, hallelujah. Katakan, oh. Oh, hallelujah, Jesus. Hallelujah, Tuhan. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, terima kasih Tuhan. Nuan baka ai. Ti benung anyut. Ti benung mengalir ba endur tu Tuhan. Yes, Lord. Nuan baka api. Yes. Oh ti inggap ba tiap iku bala ti ditu Tuhan Jesus. Nuan baka gentilang reman ngemenuhka langkau Moses, Nuan ngemenuhka tiap iku kami ditu Tuhan. Hadirat Nuan. Hadirat Nuan. Oh indah leka jaku Nuan pagi tu ngingatka kami. Nuel murid Nuan besampi Nuel nya beguyat. Nuel tu beguyat Nuel hadirat Nuan Tuhan. Oh Nuel tu beguyat ba hadirat Nuan Tuhan. Nama utai tu ulih diguyat ulah tu udah disingkil udah nya singkil magang utai nya dilabuh magang utai nya direbah magang. Semina kekudusan Tuhan. Semina kekudusan Tuhan semina jaku Tuhan nya tegap nya dirat. Jesus. Minyak Roh Kudus Nuan mengalir baka ti ngemenuhka pala Aron pagi tu. Oh, baka ke ngemenuhka pala Aron datai ngagai ragum, datai ngagai jubah iya. Minyak Roh Kudus Nuan ngemenuhka tiap iku anak Nuan pagi tu. Oh, ngemenuhka tiap iku anak Nuan pagi tu. Roh Kudus, oh mengalir pagi tu. Roh Kudus mengalir pagi tu. Haleluya. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Haleluya. Mengalirlah Roh Kudus pagi tu. Mengalirlah Roh Kudus pagi tu. Thank you Jesus. Thank you Lord. Amen. Ba Pemandang 14 ayat ke 1, 2 atau ngagai 5. Udah nya aku malik lalu tepeda ke Anak Domba bediri ba Bukit Sion. Lalu sama bediri enggau iya mega 144 ribu iku orang ti bisi nama Anak Domba enggau nama Apai iya ti ditulis ba kening sida. Aku lalu ninga nyawa bejaku ari serega munyi guru ai uong, guru ai uong, munyi letup guntul, munyi belikan. Sida bepantun ngena lagu ti baru di mua kerusi diraja, di mua empat iku utai ti idup enggau di mua bala tuai. Nadai orang belajarka lagu nya kelimpah ari sida 144 ribu iku nya ti udah ditebus ari dunya. Sida nya mah orang ti nadai udah kala beleman enggau indu laban sida udah diau tuchi. Sida nya mah orang ke nitihka Anak Domba ngagai sebarang endur iya bejalai. Sida udah ditebus ari semua bansa mensia nyadi orang ti terubah-rubah iya diserah ke ngagai Allah Taala enggau ngagai Anak Domba. Lalu sida nadai kala bula. Sida nadai bepenyalah. Amen. Tuhan terima kasih ke leka jaku Nuan. Nama Anak Domba ba kening tiap iku anak Nuan. Nama Anak Domba iya nama Jesus Kristus ba kening tiap iku anak Nuan. Lalu Anak Domba jadi ke penebus tiap iku anak Nuan Tuhan. Ya ti paling tuci, ya ti pemadu kudus, jadi ke penebus tiap iku anak Nuan. Dia lebuh anak udah nebus, udah nebus, semua ditebus ya. Apai kami beri puji, Apai kami beri basa, Apai kami beri mulia semina ngagai Nuan siku aja. Tuhan Jesus, Tuhan layak, Tuhan layak terima semua puji, Tuhan layak terima semua basa, Tuhan layak terima semua mulia. Kami ngeninggi, kami ngemesai ke nama Tuhan, lalu kami mengagung ke nama Tuhan siku aja. Terima kasih Tuhan. Dalam nama nama Jesus. Amen. Tapi tapi kau ingat. Tapi kau ingat. Haleluya. Oh, dalam nama Tuhan Jesus. Kita beri piring ke pemandu besar. Amen. Amen. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Amen. Now waktu megak bahawa hadirat Tuhan kita dekat nunjuk ke piring pemeri kita yang gaya megak. Awak ke kita nunjuk ke piring pemeri kita berpun bak hati itu udah diubah. Itu udah dikudus ke Tuhan. Ingat, ia sudah dikudus oleh Tuhan. Lalu lebuh kita nunjuk ke piring. Kita nunjuk kenya berpun bak hati itu udah dikudus. Dia Tuhan dekat. Yes, berkat ya. Terima kasih Tuhan Jesus ke piring pemeri dan juga kami itu Tuhan. Nuan berkat yang kau berlipat ganda. Nuan berkat yang kena ngelkain besar ke perintah Nuan. Nuan berkat ya awak ke nama Tuhan Jesus ikut ajak dimuliakan. Berkat tiap ikut kami Tuhan. Ngau berkat tidak dari Nuan. Dalam nama Jesus kami dah sampai. Amen. Amen. Okay. Roh Kudus tercurah di tempat ini. Urapanlah ajaib memulihkan umatnya. Roh Kudus, Roh Kudus tercurah di gerejanya, membangkitkan umat pilihannya. Roh Kudus, Roh Kudus tercurah di tempat ini. Urapan yang ajaib memulihkan umatnya. Roh Kudus tercurah pada gerejanya. Jesus terima kasih. Oh haleluya. Enda kebetulan sehari tu iya nya kami ngingatka Pentikos ti nyadi 2000 taun ti kelia lalu kuasa ti pemadu besai ti nyadika pengubah bansa ti nyadika pengubah menua oh ti nyadika pengubah dini-dini endur mensia ti ngangauka nuan Tuhan Jesus pagi tu nuan mencurahkan nuan mencurahkan kuasa Roh Kudus nuan Tuhan lalu nadai siku enda ngasaika kuasa nuan bekereja. Terima kasih apai, terima kasih ke piring pemeri tu Tuhan. Berkat berkat semua tiap iku bala kami ke ditu. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Semua nyebut Amen, amen, amen. Haleluya. Amen. Kita deka ngangauka anak kitai bisi bisi sekula. Children Church hari tu? Oh, nadai. Oh, okey. Mayuh bala pulai. Cikgu pulai. Okey, ketua okey semua cikgu sida ya. Amen, amen. Hallelujah. Mayuh pulai nama? Pulai gawai, holiday. Okey, so pegila bisi mega bala mulai ke Derempu. Uji ramai ke jari sapa mulai ke Derempu gawai. Bah. Okey. Wah, mayuh ha. Okey. Okey. Amen. Amen. Wow. So, tu gawai message mesti begulai enggau gawai kan? Okey, so pagi tu iya nya message uh, gawai kitai. Lalu enda kebetulan mega kita bejaku ke pasal Roh Kudus Tuhan ya ti benung bekerja diatu. Ya ti benung bekereja. Okey uh, okey bapa bapa hari tu okey ku bapa hari tu aku uh, bisi ka lebih agi kemari kau meda enggau perfume of nations ya hari ya lalu utai ti bekereja ba Canada diatu iya nya utai ti cukup luar biasa iya nya bekeni ke Tuhan ya mubuh ke kuasa Roh Kudus ya ya diatu benung utai ti nyelai nyata nyadi ba pengidup mensia. Amin. Haleluya. Padah ngurus piak selamat gawai. Amen. Lalu awak ke pemenah Tuhan lalu madah baru selamat datai. Okay, lalu Amen. Lebih lagi selamat ngelalu ke kuasa Roh Kudus kita yang bekerja pagi itu. Amen. Amen. Puji ke nama Tuhan. Okay, bak kita ngenang jaku pasal gawai. Okay. Bekeni ke kitai ngintu gawai tu? Nama mesej kitai ba gawai tu? Ba aku, tu iya nya hari ti dikena kitai beterima kasih ngagai Allah Taala. Amen. Deka mai orang thanksgiving. Ya, kitai beterima kasih ngagai Tuhan ngagai semua utai ke udah diberi Iya. Kitai beterima kasih ngagai Tuhan pasal pemanah Iya ngagai kitai. Amen. Ba Masmur, ba Masmur 118, Masmur 118 ayat kesatu nyebut, leka jaku dia, beri terima kasih ngagai Tuhan, pengerindu Iya meruan belama-lama. Pengerindu sapa meruan? Pengerindu Allah Taala nya meruan belama-lama iya enggau kitai. Amen. Enti pengerindu iya enda meruan enggau kitai ari pun iya taun datai ke ngagai ujung tu iya nya taun kitai iya ari gawai kitai enda ngasaika pemaik kitai enda ngasaika pemanah. Tang laban kitai ngasaika pengerindu iya ti amat-amat nyengala, sebut leka jaku nyengala. Ya, ti amat nyata kitai deka meri terima kasih Tuhan. Amin. Kedua, ba Masmur 60 berapa? 67 ayat 6. Ba 67 ayat 6 nyebut munyi tu. Tanah mansut ke utai ti diketau. Allah Taala kami udah merekat kami. Haleluya. Tanah sebut leka jaku tanah. Nama reti jaku tanah ba kitai? Tanah iya nya endur kitai mansutka pemakai kitai. Asil iya, bayak nya padi, bayak nya sayur, bayak nya buah, ari tanah magang. Amin. Tang diatu, okay, ukai semina ba tanah nya kitai bumai, bisi bekereja bumai ba Ba perintah, kereja perintah, bumai ba kompeni, kereja ba kompeni, bumai ke ba diri empu ba tukang kebun, nyadi tukang kebun, nyadi toke nama diatu sawit. Okey. Mega berkat, berkat. Betul enda? Amat enda? Ya, so nama pengawa kitai? Udah kitai nerima asil berkat tanah kitai nya, pengawa kitai nya, kitai nyebut nama? Terima kasih ngagai Tuhan. Amin. Takkan kitai ti ngelala Allah Taala enda nemu meri terima kasih? Tang mayuh orang Kristian enda nemu meri terima kasih. Kasih amai. Enda iya? Lagi kitai nyebut ni chara kitai meri terima kasih ngagai Tuhan. Okey. So ba Mazmur 67 ayat ke-6, ayat ke-7 nyebut madah awak ke bansa di sebarang endur ngemesai ke iya ari nama ari sida iya ti tepeda ke kitai ngelala Allah Taala meri terima kasih ngagai Tuhan ngagai semua utai ke udah diberi iya, benung diberi iya lalu ngagai utai ti ka di beri iya ngagai kitai. Pemeri ti datai ari Allah Taala nadai sekat. Padah ngurus piak, nadai sekat. Amin. Nadai sekat. Enti kitai taluk enggau utai ti mit, Tuhan deka meri kitai utai ti besai. Bejaku ke pasal tanah, ba jaku pasal tanah, pemelik-melik ni ga orang tukang kebun nya makai benih diri empu? Lalu disuruh ninga aku. Tang mayuh orang Kristian kedua iya makai benih diri empu nama utai ka ditanam deh. Halo, bisi orang ninga aku? Pagi tu ajar aku iya nya kitai meri terima kasih ngagai Tuhan lalu nemu nanam ngagai as ambika tanah nya bisi asil. Laban ti enda, mm nama asil lagi dah. Okey. Poin yang ketiga ba Isaiah. Isaiah 12, sebut 12. Ayat keempat ngagai lima nyebut munyi tu. Ayat keempat, beri terima kasih ngagai Tuhan. Amen. Ayat kelima, ketegal utai ti besai udah dikereja iya. Beri nama? Beri terima kasih ngagai Tuhan ketegal utai ti besai dikereja Iya ba sapa? Ba pengidup kitai. Amin. Indah utai ke benung ditempuh kitai diatu. Ya, indah utai ke benung ditempuh, utai ke pemedis kitai. Tang kitai meda nya. Peda nya baka David ti benung betempuh enggau Goliat. Nama sebut David? Goliat nuan datai ngagai aku, mai sangkuh nuan, mai pedang nuan. Aku datai ngagai nuan, mai nama? Dalam nama Allah Taala. Amin. Nama reti jaku nya dah? Nama utai ke tempuh kitai? Kitai ngelaban nya di dalam nama Allah Taala Iya ti kidup Iya ti enggau kitai. Iya ti beperang ngarika kitai. Sebutlah ke jaku Allah Taala beperang ngarika aku. Amen. So kelala mah pengamat leka jaku lebuh kitai nemu berekat tu datai ngagai kitai iya beperang ngarika kitai. Nama pengawa kitai dah? Beterima kasih. Sebut jaku terima kasih. Amin. 1 Tesalonika 5 ayat ke 18. Sebutlah ke jaku. Okey, 1 Tesalonika 5 ayat ke 18. Beri terima kasih dalam semua utai. Laban nya utai ti dikerinduka Allah Taala ari kita dalam Jesus Kristus. Si, nama leka jaku nya? Aram kitai macha nya begulai. Satu, dua, tiga. Beri terima kasih dalam semua utai, laban nya utai ti dikerindu Allah Taala ari kita dalam Jesus Kristus. Si, leka jaku Tuhan jelas, terang. Ba semekat baru menyebut, Beri terima kasih laban nya utai ti ngena, utai ti betul, utai ti badas dikereja kitai ti ngelala Allah Taala. Nama reti leka jaku beterima kasih? Menghargai. Ya. Menghargai utai ke udah diberi iya ngagai pengidup kitai. Amen. Yes. Sapa ti enda nemu menghargai? Nama jaku kitai menghargai? Ya, terima. Okey. Menghargai iya, beterima kasih ngagai iya. Amin. Bisa orang ninga aku? Awak ke kitai. Chunto, baka orang meri utai ngagai kitai. Nama sebut tai sebut kitai dah? Terima kasih. Lebuh Tuhan meri kitai semua utai, nama pengawa kitai dah? Terima kasih. Amin. Beterima kasih ngagai Tuhan. Lalu tu utai ti betul, utai ti badas. Nah, poin yang kelima, baka ni sebut leka jaku baka ni kitai meri terima kasih masa Tuhan lalu mulia ke nama iya. Perati leka jaku tu. Baka ni ke kitai meri terima kasih masa Tuhan lalu pengawa kitai nya mulia ke nama iya. Mulia ke nama iya. Enda kebetulan sehari tu iya nya hari Pentikos. Kitai ngingat ke nya. Hari Pentikos, kuasa Roh Kudus kena nama. Lebuh Roh Kudus mengurapi, lebuh Roh Kudus ngiri ngisi pengidup kitai. Keterubah iya, iya ti nyata andal diayanka iya, iya meri kitai kuasa. Sebutka jaku kuasa. Amen. Kuasa kena nama? Kuasa kena madahka pasal pemanah iya. Leka jaku dia kesaksian. Ya, madahka pasal pemanah pengawa Tuhan dikumbai kitai berita manah iya. Amen. Ngagai sapa ti dipadahka dah? Ngagai orang ti bedau nemu. Betul enda? Ya, ngagai orang ti udah udah nemu, ukai dipadah kitai meransang orang nya. Tang orang ti bedau nemu nya ti dipadah ke kitai laban iya bedau nemu. Amin. So, ba musim tu, ba maya tu, ba gawai tu, bekeni ke kitai meri terima kasih Masa Tuhan kitai lalu mulia ke nama Iya. Dinga tu, nama Iya udah meri terima kasih. Reti nya kitai mesti meri. Amat enda? Kitai mesti nama? Meri. Nama reti jaku meri dah? Nyua. Ya. Okey. Nyua. Nama agi dah? Nama utai kena suak kitai dah? Kusung, penuh, nama utai dipegai kitai? Okey. Aku nanya aku nyebut tu baru au. Nama reti iya meri tadi? Aun madah nyua. Betul. Bah nama utai kena suak ke kitai dah? Jari kusung. Okey. Dinga utai tu. Nama utai ke disuak kitai iya nya begantung ba utai ke ditemu kitai. Aku nanu nya baru. Nama utai ke disuak kitai, nama utai ke diberi kitai begantung ba utai ti ditemu kitai. Kitai enda meri ngelui agi ari utai ti ditemu nuan, ari iman nuan, ari utai ke dipeda nuan. Nemu tu ke aku? Nuan deka meri lebuh Allah Taala negu ati nuan. Indah lebuh kitai meri piring pemeri kitai, piring pemeri. Ya, nuan meri nama utai ke dipeda nuan. Enti nuan meda seringgit, seringgit nya utai diberi nuan. Enti nuan meda sepuluh ringgit, sepuluh ringgit peda nuan. Tang enti Tuhan nego nuan seratus ringgit, 200 ringgit, seribu ringgit, nyampau nya diberi Tuhan nuan ngagai Tuhan. Begantung ba nama utai ke disebut Tuhan. Berapa bulan ti dulu, puji Tuhan. Bakih tu, Benny nanya aku, sapa meri nyampau tu pasal aku enda nemu, aku enda nemu, aku nemu nama nya, uh, nama surname nya tang aku enda nemu orang nya ku aku. Tuhan negu ati iya, ati nya ti meri ngagai Allah Taala. Bisi orang ninga aku? Amin. Bekeni kitai meri terima kasih. Nama kawan tadi? Nyua. Tang nyua nilai utai ke disuwa begantung ba utai ke dipeda. Nilai utai ke disuwa begantung ba utai ke dipeda. Tukuh pendiau kitai begantung ba utai ti ditemu kitai. Lebuh kitai nemu benih kitai nya, okey, enti iya benih mimit, Tuhan ngena takal nya mimit. Tang dek isak iya. Betul jaku Tuhan nya kah? Betul ke enda? Ya. Tuhan ngena takal. Iya ti kena kitai. Chunto baka orang ti bumai. Enti benih iya semina sechupak. Nemu jaku chupak? Okey, orang biak nemu chupak diatu? Ya, chupak, gantang, ah, nya kena orang nyukat utai enda dah. Okey. Bisi mit agi ari chupak? Ha? Ngena ngena tachu, ngena kung kini. Okey. Okey, atau ke ngena cubit aja kini. Okey, so nyampau ni teka di tanam nuan. Nyampau nya utai ke ketau kitai. Bisa udah ninga aku? Tang kelala mah Tuhan enda berutang ba orang. Kelala mah Tuhan kitai Tuhan ti badas. Amin. Haleluya. So, nama utai ti deka diberi kitai? Ngambika nengah pemeri kitai nya, kitai masa, kitai muliaka nama Tuhan ti disembah kitai nya, iya nya Jesus Kristus. Nombor satu, nama utai ke nyuak kitai? Nyuak ke piring ti badas. Sebut ke jaku, nyuak ke piring ti badas. Tu diambi aku ba Mazmur 96 ayat ketujuh ngagai lapan. Chara dunya ya, chara dunya begawai sida iya begawai enggau arak enggau tuak. Sida iya begawai ngenyuak ke piring tu ngenyuak ke piring nya. Indah beambis-ambis bebeli ke utai ti dikena nupi mensia. Mensia ti ke ditupi nya mensia hmm, nuka ngai nyebut leka jaku nya nah. Pedih ka disebut. Kala kala ninga orang makai ubat nak mabuk? Kala ninga nya? Kala ah. Kala neh. Ya. You see, mensia tu tu kumbai aku lemau nyebut tadi dah. Danga. Nemu jaku danga? Bam. Nemu jaku bam? Banga okey nya lain. Okey. Ya, makai ubat nak mabuk ngambi ke nama? Ngambi ke mayuh agi arak tuak nya dempa ya. Tu chara dunya berami. Halo, bisi orang ninga aku? Tu chara mensia berami. Tang kitai enda berami baka nya, padah ngurus piak nadai jaku nya. Inggal agi nadai jaku nya. Ya. So pulai lagi ingat leka jaku tu nadai jaku nya. Okey. Anang enggau orang ha jaku rumah panjai beganjuh kulu beganjuh ke setak. Tau kitai berami nadai aku nagang berami enda ya. Amat enda. Nama nyalah ngusung pangan diri madah ka gamal kitai tu bajik sigat nadai menya nyalah enda ya. Amat enda. Kan, maya kitai ngusung maya maya nya meh bala menyadi, bala bakih, bala kaban belayan kitai ngenatai ke diri empu. Nama nyalah nya kitai ngayanka pengerindu ngagai sida iya. Enti bisi tepakai-pakai manah mega dah. Tang anang nyu be ubat enda mabuk nya. Nya susah nya. Amat enda? Ya. Dinga tu. Ba Masmur ke disebut aku tadi. Bekeni ke chara kitai muji, beterima kasih ngagai Tuhan. Leka jaku ba Masmur dia madah, Puji mah Tuhan, semua mensia di dunya. Puji mah mulia enggau kuasa Iya. Puji mah nama Tuhan ti bemulia. Bai mah piring lalu datai ngagai rumah sembiang Iya. Bisa re ninga aku? Nama pengawa kitai? Bai piring. Piring kitai ukai tumpi, ukai rendai, ukai, ukai sungkui, ukai. Aku enda nemu mantang ngasuh iya terang agi. Okay. Tang pemeri kitai iya nya utai ti ngelantangka Allah Taala. Nya kebuah leka jaku Tuhan madah, bai piring kitai ngagai rumah sembiang Iya. Rumah sembiang tadi kitai bejaku pasal kekudusan Tuhan. Ba rumah iya, iya nya rumah Allah Taala endur kitai ngemesai ngeninggi ke nama Iya. Ba rumah Allah Taala ti endur kitai meda kereja ti badas terus nyata nyadi. Pengidup, nama utai ke kereja ti badas ku aku? Iya nya pengidup ti lama diubah ulih Tuhan. Pengidup iya ti kelia diubah ulih Tuhan. Enti aku nanya bala kitai ditu besaksi naka meh pemanah pemayuh kesaksian kitai ditu. Amat enda? So, tu kitai ti udah diubah ulih Tuhan, kitai deka mai piring ti badas ngagai Iya. Piring ti ba nama? Ti badas ngagai Tuhan. Bai piring ti badas, piring ti bebau rengut ngagai Tuhan. Amin. Amin. Piring nama tadi? Ti bebau rengut. Enti iya Enggau chap ah chap abuk nya nama bau rengut ke bau nama bau empangau ku sida iya nya neh. Ke pamai bau empangau pama nya lagi bisi malai em. Malai nama? Malai mutah diri empu bisi meh jadah. Enda ya? Amat enda? Aa, dinga lebuh maya gawai tu ukai mandang ke lebuh ke nyebut nya. Pandang ke pengerindu kitai ngagai Allah Taala. Amin. Tu meh chara kitai ti ngelala Tuhan meri terima kasih ngagai Iya. Bai piring ti badas ngagai rumah Iya. Ukai belumba bebeli ke utai tu nyin nya bisi duit puji Tuhan kena mega meli utai anak babi pama mega ga. Kena enu bisi bakih kitai datai meri makai pama meda iya. Terima kasih. Tang ukai bepekit bebeli ke utai begulai enggau orang. Berapa harga rak deh tadi? Tu iya kenu ko. Hari ni meli deh ai aku tu datai menua tasik ku iya. Kala ninga orang nyebut nya? Wah. Neh, pama nyebut nya ada nemu aku kitai sigi selalu ninga utai temen satu. Amat enda? Berapa beli tadi? Ih, 2000 ringgit sebutul ditu. Apai. Meli nya 2000 ringgit sebutul nya, anak yang minta duit kat sekula nadai duit iya. Ngual. Aku enda nemu jelas agi ari nya. Amat enda? Ya. Hei, ada timbal baka tu, emm, kita enda nemu berami enggau kami kenu ko. Ya, kita enda nemu begagai enggau kami. Aku ka begagai, ka berami, te enda berami style nya. Padah ngurus pia, enda baka style nya. Nya ngemedis ke diri empu, nya ngerusak ke diri empu. Nombor satu, utai ti paling dikemedis ke utai nya, iya nya lumpit tu. Amat enda? Hah. Lumpit tu hari gawai dinga masa hari gawai peda tiding kurang. Offering kurang. Halo. Bisa orang ninga aku? Yes. Ya, pastor hitam putih. No problem ku awan. Okay, kitai deka meri utai ti badas ngagai Tuhan. Amin. Bisa orang ninga aku? Nombor dua, ba Rom satu ayat ke Rom 12 ayat ke satu ngagai dua. Baka ni chara kitai ngenyuakka piring beterima kasih ngagai Tuhan? Tu chara iya. Serahka diri empu nyadi piring ti idup. Sebut leka jaku tu. Serah ke diri empu nyadi piring ti idup. Baka ni chara kitai nyerahka pengidup diri empu tu nyadi piring ke idup? Piring pama disebut kitai piring ba dunya kitai kelia nya piring babi, piring manuk, piring tumpi, piring nama agi sungkui. Rendai letup tadi rendai okey mih macam utai nya piring. Tang tu leka jaku nguna leka jaku piring ti sama jaku Tuhan kitai empu tu serahka piring pengidup diri empu ngagai Allah Taala. Now piring ba kitai mensia kitai Iban kitai Iban kepada nemu Tuhan piring terengkah orang dia nya ngagai petara sida iya. Ngagai Petara sida iya. Nama enda terenai diberi orang dia teluk bisi mega tang beri pagi siti nadai dipeda churi orang. Bisi kala enggau orang churi teluk. Okey. Nama ti ke dipadah aku ditu iya nya tu. Tu dikena orang nyembah Petara sida iya. Tang jaku Tuhan dia madah kitai tu nyadi piring ti idup. Nama reti jaku nya dah? Awakka tubuh kitai tu diserahka kitai ngagai Allah Taala ti idup. Amin. Ukai ngagai petara ti enchuri munuh ngerusak nya tadi. Amat enda? Enchuri nama tadi? Duit dichuri iya, ke nombor dua nama agi dichuri iya kaul enggau pangan diri kadang-kadang. Ya, pengerai endang amat kaul bejaku pasal kaul. Maya gawai, kadang-kadang udu enda betarit-tarit bisi mutai. Udah ke bedansa macam-macam bisi mega utai. Nemu tu aku? Udah nya badu gawai bisi betugung ke doa iya. Nemu jaku betugung diri ke jari sapa enda nemu betugung. Baum okey. Baum okey. Nama utai ke ditugung dah? Siku nya narit bini aku tadi ah. Kala ninga utai tu? Oh oh. Ya. Nama agi Maya nya mega iya enda nemu jaku Tambi nemu jaku Tambi. Iya enda nemu jaku Cina nemu jaku Cina. Maya nya iya chukup kering mega pintu badas-badas dibukut iya. Nya iya. Kala ninga orang mukut pintu? Hei, ngol amai kan. Tu cherita gawai. Tang gawai kitai ti ngelala Allah Taala bida, bisi bida, jauh bida. Iya nya kitai tu nyadika piring. Sebut, Aku nyadika piring ti idup. Ni chara kitai nyerahka diri empu? Aram kitai macha ayat satu enggau dua. Satu, dua, tiga. Nya alai menyadi, ulih pengasih Allah Taala, aku minta kita nyerahka tubuh kita nyadi piring ti idup, ti kudus, ti dikerinduka Allah Taala. Nya mah jalai kita patut nyembah Iya, ngengkahka. Ke nyembah Iya. Anang nitihka chara dunya, tang awakka Allah Taala ngubah chara kita berunding ngambika kita nemu peneka Iya nya utai ti badas, ti ngerinduka ati Iya, ti pemadu menyana. Nama leka jaku Tuhan ditu madah? Bekenika chara kitai nyerahka pengidup diri empu ngagai Iya? Chara kitai nyerahka pengidup diri empu ngagai Iya, iya nya lebuh kitai leka jaku dia madah kitai nyembah Iya. Ya, ngena chara nama? Chara kitai berunding. Runding kitai nya udah dikupas, udah diubah, padang terus pia udah diubah. Enda baka runding orang nyin tadi. Padang terus pia, enda baka runding orang nyin tadi. Okey, nyin nya jauh nya nyin tau. Okey. Okey, enda baka runding orang nyin. Ngambika kita nemu peneka Iya. Peneka sapa? Peneka Allah Taala. Isi lebuh runding kitai nya udah diubah, udah dikupas enggau leka jaku Iya, kitai nemu peneka Allah Taala. Enggau orang nyin tadi nama penemu iya tadi nadai kengka iya nya tadi chap ah nya meh penemu iya dah. Ya. Kena mangkung iya. Nya meh kena mangkung iya dah. Okay. So, lebuh kitai nemu leka jaku Tuhan ti udah ngubah runding kitai, dia kitai nemu ngereja pengawa ti badas. Sebut leka jaku ngereja pengawa ti badas. Ti ngerinduka ati iya ti pemadu menyana. Peratika leka jaku nya tiga iti utai dia. Iya ti badas, iya ti ngerinduka ati iya, sereta iya ti menyana. Nama reti leka jaku tiga iti tu dah? Badas, nama timbal badas? Jai. Nombor dua nama tadi? Ngerinduka iya. Nama timbal ngerinduka iya? Enda ngelantangka ati iya, ngemediska ati iya. Enda iya? Amin. Lebuh kitai ngereja nya kin kitu, rindu ati Tuhan. Lebuh kitai nyu mal no nama nya ya nang tulis sebut. Okey, mutah nya nu malit malit muntah kit tubuh iya kati nya ngerindu ka ati Allah Taala ka. Nama ti ngerindu kali ati Allah Taala? Kitai meri kesaksian ti badas. Bisa reninga aku? Ni chara kitai meri kesaksian ti badas? Pulai gawai tu kena kesaksian berekat ti udah diberi Tuhan ngagai kitai. Enti dia bisi nembiak mit, gaga motivasi. Aku eh, ukai nembiak mit aja, orang ke tuai, orang ke udah sekul, iya ka ba universiti. Okey, kena ngaga motivasi. Ba rumah panjai kami, aku ngena bala ti udah graduate. Ok, enggau bala ti udah graduate, kita meri kesaksian, kita nyadi MC, ku aku nganu sida iya. Kita mega meri laban bala diperansang meri 50 ringgit ngagai orang ti ngagai nadai menya entu mayuh ti nama iya nya manah endal deh. Ngagai ngagai form six kini ngagai ngambi diploma kini ngambi degree ke ku madah ngagai sida iya sapa ti meri tu dah semua kita tu udah bekereja sama meli meri engkah ba tabung tu. Udah nya semua orang ke datai lagi beri au au nya. Sida iya meri motivasi. Motivasi bekeni. Ya, tu nyadi utai ti badas. Bekeni ke aku belajar lebuh aku nadai duit indai aku kita nemu tu rumah panjai aku. Sida apai indai aku tu you know nadai penatai ti tetap. Tang bekeni ke aku ulih mujur. Meri kesaksian ke bansa nya. Tu mega utai ti badas. Bisi orang ninga aku? Sebut utai ti badas. Udah nya, padah ke pasal dalam utai ke nuntung kitai. Kitai deka mulia ke nama Allah Taala. Amin. Kita nemu utai ke benung nuntung aku ba taun tu macam dedededede mayuh rintai dia. Tang peda diatu aku ngasai ke pemenang tu udah diberi Tuhan ngagai aku. Nya meransang orang ke tuai. Amin. Wow. Nama agi mayuh agi utai ti badas ngagai kitai ti bisi nilai ti bansa tu. Aku meri ngagai Tuhan, Tuhan enda berutang ngagai aku. Ya, Tuhan meri aku meri, Tuhan meri aku mayuh agi. Bisi orang ninga aku? Yes. Laban semua pengawa ti dikereja kitai ke Tuhan nadai pulai ke pengerugi kitai. Munyi ku aku tadi, nama utai ke renjuk kitai ngagai Tuhan begantung nama utai ke dipeda diri empu. Enti kitai meda utai nyampau nya, nyampau nya ambi kitai. Ngena takal nya mega Tuhan meri nuan. Laban enti nuan nemu megai utai ti mit, Tuhan deka meri nuan utai ti besai. Tang enti nuan enda nemu megai utai ti mit, baka ni ke ka meri nuan utai ti besai? Jauh pawi. Nemu jaku baru ra diatu jauh pawi. Kelia ne. Okay. So menyadi dalam Tuhan dinga tu. Cara kitai nguji. Poin ketiga. Ya, poin ketiga ba Epesus 2 ayat ke-10. Kereja pengawa badas. Sebut ke jaku, kereja pengawa badas. Nama pengawa ti badas ba rumah panjai nulung pengan diri, nyaup pengan diri. Amin. Awak ke utai ti mal nyadi mudah, awak ke utai ke pedis nyadi nyamai, awak ke utai ke berat nyadi lempung. Utai ti badas mantu pengan diri. Bisi orang ninga aku? Yes. Ba maya utai ke badas tu, maya mayuh kaban belayan kitai ngenatai ke diri empu, kadang-kadang bisi mega penusah, kadang-kadang bisi mega penekul. Lalu nengah kesaksian nuan, nuan nunjukka jalai ti badas ditengah ditujah dituju sida iya, lalu nya ti meri sida iya masa depan, ukai masa penekul. Padah ngurus pia, ukai penekul. Ukai road block. Ok. Tang kitai meri masa depan, masa ti cerah ngagai sida iya. Ba Epesus dua ayat kesepuluh nyebut, Laban kitai digaga Allah Taala ditempa Iya dalam Jesus Kristus, aram macha nya begulai kitai. Satu, dua, tiga. Okay. Perati ke leka jaku nya. Tu job description kitai tu ti ngelala Allah Taala. Sebut leka jaku job description. Nama jaku kitai Iban? Pengawa ti udah di ungkup ke kitai, diasuh kereja kitai. Ya, bepun ba leka jaku Tuhan ya. Tu ba Epesus dua ayat sepuluh nama ku iya ada madah. Iya ti udah disedia ngereja pengawa manah tu, ti udah disediaka Allah Taala ke kitai nyadika jalai pengidup kitai. Wow! Kitai tu udah ditempa, digaga, lalu pengawa ti badas tu udah disediaka Tuhan, diasuh Iya kereja kitai. Diasuh kereja kitai. Leka jaku dia madah, tu ti nyadika jalai pengidup kitai. Nama reti jaku nya mah dah. Tu mah pengawa kitai orang ti Kristian. Tu mah chara kitai beridup. Bisi orang ninga aku? Tu meh chara kitai ngemai pengidup kitai. Chara kitai berunding, chara kitai nyingkang, chara kitai bepekayan. Anang bepekayan enda chukup kain. Okey, bisi orang ninga aku? Ya. Kadang-kadang ba rumah panjai bisi mega kadang-kadang enda chukup kain kedua agi. Tang jarang agi ne keja bading enggau nengeri dah. Okey. No, pulai ngagai ditu tadi, kereja mah pengawa ti badas. Pengawa ti badas tu ngelantangka ati Allah Taala. Bisi orang ninga aku? Ngelantangka nama? Ngelantangka nama? Ati Allah Taala. Aku nanya kitai, ni kereka kitai? Ngenusahka ati iya? Ngasuh iya nyabak? Ngasuh begaru pala enti dek sema baka kitai bedunya nama gaga anak aku nya neh nama nya. Tauka iya temegah. Wow. Iya meda kitai baka ingat Job. Okay. Lebuh sitan kin kitu iya madah peda nuan anak aku Job. Iya temegah enggau Job. Iya nama tadi? Iya temegah, iya nemu nilai Job. Lalu Sitan madah, Ni Job enda ka nyembah nuan, peda berekat nuan ngagai iya. Uji ami meh berekat nya ari aku iya, enda mih iya ninggalka aku. Iya ngelala Job. Nama agi ngelui agi ari nya? Pemedis. Ambi meh pemedis nya, anang sekali ngambi nyawa iya, ku iya. Nama utai nyadi ba Job? Indah bakih iya empu enda faham. Job nama pengawa nuan, nuan bisi bedosa ka? Bakih iya empu salah faham. Tang Job, Tuhan ngelala Job. Dalam semua utai, iya enda tekinsit. Iya muji, iya nyembah Tuhan. Nama utai nyadi udah nya? Tuhan enda ngelengkaka dia. Tuhan ngemataka anak iya. Ingat jaku Tuhan nyebut munyi tu. Iya ngemataka anak iya datai ke pengujung dunya. Iya enggau tiap iku anak iya datai ngagai pengujung dunya. Tang nama kebuah Job aku lebuh aku mati ke leka jaku Tuhan ba Job dia wow. Peda iya Job reti nya iya meda ketulinan nya jaku laut jaku Iban nya ketulinan. Okey. Pendulin jaku ati Job ngagai Allah Taala. Pure, pure. pure dalam semua utai. Udah nya nama utai ti nyadi? Utai ti nyadi ah sebedau aku nyebut tu iya nya tu. Lebuh maya ujan lebat, ujan kabut, ngetu ujan, ngetu kabut, nama utai dipeda kitai? Pelangi. Anak raja, enteraja. Hari ini nama teka sebut kita dia. Okey. Pelangi, enteraja, anak raja, rainbow ku awen. Ya. Nama arti nya pemadas Tuhan. Ngek Job. Nama terpeda kita ngek Job. Job diberkat oleh Tuhan berlipat ganda. Bisa ninga aku? Indah anak Job ti bernama Jemima. Ah, dia aku ambil nama anak aku. Okay. Ya ti paling bajik ba Israel mayanya. Tuhan merekat Job berlipat ganda. Wow. Kerja pengawa ti badas. Puin ke penudi andal, pandang ke kitai tu surat ti badas. Sebut leka jaku, pandang ke kitai tu surat ti badas. Dinga tu. Surat tu, we have a message. Surat bejaku pasal message, betul enda? Sapa kala betulis surat? Seduai bisi tulis surat suba? Nadai neh. Sapa kala betulis surat? Eh, galuh pelana. Macam mana isi suratnya, Bu? Rahsia. Okey. Oh, masih disimpan. Wah. Banyak bagus betul itu ya Pak James. Ya. itu bagus sekali. Okey. Nama utai kau ditu. Dengar, kita itu surat. Surat bisi message. Okey, sebutlah ke jaku message. Pesan. Ya, pesan. So, aram kitai macha sebedau aku menguraika nya. Dua Korin tiga ayat tiga. Kitai macha nya begulai. Dua Korin tiga ayat tiga. Enggau ingal diatu au, ulih enggau ingal? Okey, uji bediri kitai macha tu. Aram bediri. Ya, laban tu manah tu kepenudi andal. Okey. Okey. Udah udah bisi perening ngagai mua tu ga okay ngambika kitai sama siti versi siti ayat okay. Satu dua tiga kita empu ke ngayanka diri endang amat surat Kristus ti udah disediaka kami ukai ditulis ditulis ngena ai dawat tang ngena roh Allah Taala ti idup. Ukai ditulis ba papak batu tang ba ati mensia. Amen. So nama leka jaku Tuhan dia madah? Kitai tu inya nama? Kati sepia surat? Cikgu S U Su Okay. R A T rat ya. Surat. Okay. Kitai tu inya surat. Surat nya ukai surat ti kusung. Padang lu sepiak ukai surat ti kusung. Surat ti bisi message. Surat ti bisi pesan. Ditulis ukai ngena dawat. Sapa nulis iya? Roh Kudus Tuhan. Amen. Roh Kudus Tuhan ti nulis ba ati kitai. Bejaku ke pasal pengidup kitai ti udah diubah ulih kuasa Roh Kudus Tuhan. Lalu kini-kini kitai bejalai, orang ti meda surat nya, meda mesej nya. Meda sapa kitai. Enti surat kitai nya utai ti enda menyana, udah bacha orang mega enda menyana nama mega Kristian nya baka nya nya. Nadai bida baka aku neh. Nama mesej nya dah. Nadai kesaksian ti badas. Nama mesej kitai? Nama pesan kitai? Ingat Roh Kudus bekereja. Bejaku ke pasal Roh Kudus ti udah ngubah, ti ngudah ngubah pengidup kitai. Pengidup iya ti udah diubah iya nya, nya ti diayanka kitai. Nya ti dipandangka kitai. Pengidup iya ti baru. Pengidup iya ti nama? Iya ti baru. Sampi aku ba gawai maya tu, ba musim tu. Awakka kitai ti bisi mesej tu, bisi pesan pengidup ti baru tu, kitai mandangka iya. Kitai nerangka iya. Kitai nunjukka iya. Anang sekali kitai mandang ke utai ti mesej ti enda badas. Anang sekali kitai mandang ke mesej ti salah faham difahami orang. Anang. Tang awakka kitai mandang ke mesej ti nunjuk Jesus mah jalai. Jesus mah pengidup. Amin. Jesus mah pemendar. Iya ti pemendar jalai enggau pengidup. Anang nuan nunjuk ngagai jalai pemati. Sampi aku awakka kitai enda nunjuk ngagai jalai pemati. Laban ba gawai tu mayuh macham utai kena munuh diri empu. Mayuh macham utai deka dikereja ba rumah panjai kena munuh diri empu. Munuh semengat, munuh tubuh diri empu, ngerusak tubuh diri empu. Tang dalam runding sida iya kena nemu Tuhan kenu ko Lap nya chara sida iya ngintu gawai. Tang sampi aku awak ke tiap iku kitai ti bisi mesej tu, bisi pesan tu. You are the change agent. Nuan mah agen perubahan. Agen perubahan. Ingat tema gereja kitai ngelawa negu ngubah pengidup bansa. Ngelawa negu ngubah pengidup bansa. Ngelawa negu ngubah pengidup bansa. Awak ke nya nyadika mesej kitai. Ngelawa negu ngubah pengidup bansa. Haleluya. Thank you Jesus. Pengasih Dipegai jari Maya aku lagi Sepanjai penghidup aku Pemanah dua bisi kau aku Engkau semua sempurna aku Ku berlabuh ke pemanah Tuhan. Meniringku nerapi. Nyeraka pengidupku semua yang gaga Tuhan. Pemanah kau pengerindu Tuhan seruran kau aku. Sepanjang pengidup aku. Amen. Pemanah Tuhan bisi enggau aku. Semua sempur, semua, semua sempur aku. Ku berlagu ke pemanah Tuhan, Tuhan, oh, sepanjang umur kami, sepanjang pengidup aku. Pemanah Tuhan bisi aku. Semua, semua, semua sempur aku. Ku berlagu ke pemanah Tuhan, Tuhan. Sebab kepada pemanah penghidup aku. Pemanah bisi kau aku. Engkau semua sebut aku. Ku berlagu ke pemanah Tuhan. Amen. Amen. Jesus pemanjai penghidup kami. Pemanah Nuan selalu ngau kami Tuhan. Nuan nak ninggal, Nuan nak ngelengkap ke kami. Nuan ngau kami. Hari dia tu datai ke bala maya. Jesus bak maya tu bak musim tu. Aku bersampi ngagai tiap ikut bala raban. Awak ke tiap ikut bala raban ngasai ke pemanah Nuan. Ngasai ke pengasih Nuan. Ngasai ke pengelikun Nuan. Nuan ngau tiap ikut anak Nuan. Lalu pemenang Nuan ngau tiap ikut anak Nuan. Tiap ikut anak Nuan bisik message ti terbaik. Oh kini-kini kami berjalai. Oh bisik message ti terbaik Tuhan. Message tu ianya berjakuk pasal message penglepas dalam Jesus Kristus. Oh haleluya. Berkat tiap ikut anak Nuan. Berkat tiap ikut kami Tuhan. Aku dekat ngangau ke ngagai semua bala ti mulai kena nerpu ngagai rumah panjai. Okey, ngagai dini. Ku kau setiap ikut bala datai ke mua kita. Okay. Ngau bersampi ke sampai kami tak sampi datai ke mua mega. Amen. Okey, siapa bisa pulai? Bayarnya pergilah sarito. Okey, lusa 1 hari bulan, 31 hari bulan datang ke mua mega. Okey, kita akan bersampi. You have a message to bring. Hallelujah. Amen. Merening ngagai silakan. Okey, merening ngagai ngagai merening ngagai crowd. Ku berlagu ke pemanah Tuhan. Pemanah bisi kau aku. Engkau semua sebut aku. Ku berlagu ke pemanah Tuhan. Wow, amen. Lebih hari setengah malam pulai, okay? Bibit dia tinggal. Okay, kita dekat bersampi ke semua bala kita. Amen. Bala hari rumah panjai megah. Okay, bala hari menua. Okay, bala ke lagi. Zaini. Okay, bersampi ke semua kita sebilik megah kau kita lama lagi pulai kan. Okay, awak ke Tuhan terus kena bala. Ya. Amen. Amen. Hallelujah. Wow. Amen. Pastor baca. Terima kasih datang ke bawah kita bersampi ke bala. Amen. ninggalka kitai. Dini-dini kitai bejalai, dini-dini kitai mindah, dini-dini kitai diau, Tuhan sigi enggau kitai. Laban mesej ti di dalam pengidup kitai ditulih oleh Roh Kudus. Apai kami di serega, kami muji Nuan. Kami ninggi ke nama Nuan, kami ngemesai ke nama Nuan Tuhan. Diatu, ila sampai ke belama-lama iya. Dini-dini bala nembiak Nuan Tuhan. Lebuh maya mindah Tuhan Nuan bisi enggau sida. Nuan enda kala ninggalka sida. Nuan terus enggau sida, Tuhan. Baik pen sida, ya Tuhan, bejalai kaki, baik pen sida ngena mutosikal, baik pen sida iya ngena kerita, baik pen sida ngena bas, Tuhan. Nuan sigi seruran mungkus sida enggau kuasa darah Nuan. Baka Nuan ti ngiring kami, Tuhan, bejalai ari menua Limbang ngagai menua Kuching kitu, ari utara ngagai selatan. Nuan ngiring kami ari kiba ke kanan. Nuan ngembing kami. Baka nya mega Nuan deka ngiring bala nembiak Nuan ti mulaika diri baik ke sehari tu, ila, lusa, ni maya sida mupuk, Tuhan. Nuan enda kala ngelengkaka sida. Nuan tetap ngiring ngembing sida selamat ba datai ba destinasi ti dituju sida. Puji ke nama Nuan, Allah Taala. Ku nyerahka setiap iku bala ti mulaika diri tu ke jari Nuan. Dalam nama Jesus Kristus kami udah besampi. Amin.